Hello, lab. Nagkaon na ka, lab? Oh, humana kog kaon lab. Ikaw diha lab, nagkaon na ka? Okay raman ko dili magkaon, lab. Kaya mabusog raman ko sa makadungog ko sa mong tingog. Ay, kilikon mabugay ko nimo lab oy. Migoy, uy Migoy. Kajut lang, lab, ha. Kaya nanawag akong amigo. Unsa man? Kuyog ka magtagay ta oh. Na masuko man akong uyabay. Ngi mahadlok man day ka nang imong uyab panangid aron dili masuko. Ay, mananghid sa ko, ha. Oh, sige bay. Hello, lab. Oh, ngano day to lab? Akong barkada, lab, ba, nanghagit og inom na ko. Dayon lab, unsa may problema ana? Masugot ka mo, kuyog ko? Oh, musugot kaayo. Sure, dili ka masuko? Ngi ngano musuko man ko oy. Nya, dugay, basin dugay kami mo uli. Ay sus, okay ra na lab oy. Lab, Ah. dili lagi ka pareha sa ubang bay. Ngano rin ang ubang mga bahay lab? Ang ubang bay manggod kay masuko og mukuyog ng uyab nila makipag-inom sa barkada. Ay mga gwapo man to ilang uyab. Ay ina ni magbatasan oy. Mas lain pagkagnawong.